Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman dimanapun Anda berada, gimana kabar hari ini? Semoga tetap sehat ya. Kembali lagi di channel ini, dimana channel ini akan selalu berbagi info tentang kesehatan dan video bermanfaat lainnya. Di video kali ini saya ingin membagikan resep kesehatan tentang cara mengobati batuk dan pilek dengan menggunakan ketumbar ya teman-teman. Namun sebelum lanjut, kalian jangan lupa ya klik tombol subscribe-nya yang ada di bawah video ini dan aktifkan tanda loncengnya ya, agar kalian semua tidak ketinggalan update video terbaru dari channel ini. Langsung saja kita ke caranya ya teman-teman. Di sini kita cukup menuangkan ketumbar tersebut ke dalam gelas yang berisi air. Lalu tunggu saja ya teman-teman. Ketumbar memiliki kandungan asam folat, beta karotin, vitamin A dan C yang bermanfaat untuk meningkatkan imunitas tubuh ya teman-teman. Minum air ini selama 1 hari 1 kali teman-teman. Nah, gimana? Gampang bukan? Mungkin cukup sekian tips serta pengetahuan dari saya. Jangan lupa tekan tombol like, comment, and share video ini agar semua orang tahu ya teman-teman. Dan tekan tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Gak ada ruginya kalian klik tombol subscribe. Dan selamat menonton. Bye-bye.